السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، اليوم إن شاء الله سننجز تمرين شامل لدرسين: التحولات الكيميائية التي تحدث في المنحيين، وكذلك حالة توازن مجموعة كيميائية، طبعا جميع الشعاب العلمية. Donc on va essayer de résoudre un exercice qui concerne le cours des transformations chimiques s'effectuant dans les deux sens, ainsi que l'état d'équilibre d'un système chimique. Donc cet exercice vise l'influence de l'état initial d'un système sur le taux d'avancement final et sur la constante d'équilibre. Voilà les données de l'exercice. Donc, premièrement, la première partie, étude par la mesure de la conductivité. Donc on dissout la masse M égale 73,2 mg d'acide benzoïque pur, donc C6H5COOH, dont le volume V1 égale 300 ml d'eau. On obtient une solution S1 de concentration C1. On mesure la conductivité de la solution S1. On trouve sigma égale 1,25 10 à la puissance moins 2 Siemens mètre moins 1. La première question: calculer la concentration molaire C1. La deuxième question: écrire l'équation de la réaction de l'acide benzoïque et l'eau. Troisièmement, dresser le tableau d'avancement de la réaction. 4. Trouver l'expression de la concentration d'ion oxonium H3O+ à l'équilibre en fonction de sigma lambda C6H5CO- et lambda H3O+, puis calculer sa valeur. 5. Exprimer taux 1 le taux d'avancement final en fonction de H3O+ et C1 et calculer sa valeur. Sixièmement, montrer que l'expression de la constante d'équilibre est K1 égale H3O+ au carré sur C1 moins H3O+, puis calculer sa valeur. Donc on va essayer de résoudre cette partie de l'exercice. Donc on va commencer par l'étude par la mesure de la conductivité. Donc premièrement, étude par mesure de la conductivité. La question numéro 1, la concentration C1. Donc, باش نحسبوا la concentration C1 عطاونا la masse وعطاونا la masse molaire وعطاونا كذلك الحجم. Donc, on va utiliser la relation qui relie la quantité de matière N, la masse et la masse molaire. Donc, N égale la masse sur la masse molaire. Et en même temps, la quantité de matière, c'est la concentration fois le volume V1. Donc, ce qui va nous permettre d'écrire que C1 fois V1 égale la masse sur la masse molaire. Donc, et on va calculer la concentration C1. Donc, C1 égale la masse divisée par la masse molaire fois le volume V1. Donc, comme application numérique, donc la concentration C1 égale la masse c'est 73,2 fois 10 à la puissance moins 3, خصنا نحولوها من المليغرام للغرام, divisé par la masse molaire اللي هي 122 عندنا في لي دوني, fois le volume اللي تا هو عندنا في لي دوني اللي هو 100 fois 10 à la puissance moins 3. Donc tout calcul fait, غنلقاو بأن la valeur de la concentration C1 هو 2 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre. Donc voilà la valeur de la concentration C1. Il y a 2 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre. La deuxième question, l'équation de la réaction entre l'acide benzoïque et l'eau. Donc l'équation de la réaction, عندنا l'acide benzoïque et voici C6H5COOH plus H2O
غيعطينا donc l'acide benzoïque va céder un proton H+, غيبقى لينا هو C6H5COO- plus H3O+. donc هذاك البروتون H+ غيمشي عند H2O غيولي لنا H3O+. La troisième question, le tableau d'avancement. Donc on va dessiner le tableau d'avancement. بالنسبة l'état initial, à l'instant t égale 0, à l'état intermédiaire et l'état d'équilibre, à l'instant t équilibre. On a ici 0, ici on a x et ici on a x équilibre. Donc بالنسبة l'acide benzoïque, عندنا la concentration C1 ou le volume V1, donc la quantité de matière هي C1 fois V1. بالنسبة l'eau هنا هو le solvant, donc l'eau en excès ما عندناش معاه مشكل، دائما l'eau ملي كيكون هو le solvant راه كيكون en excès. بالنسبة للبنزوات 0، بالنسبة ل H3+ حتى هي عندنا 0. Donc au cours de l'état intermédiaire, il est en cours de la transformation. C1V1 moins X وهنا عندنا X وهنا عندنا X. وفي l'état d'équilibre, il suffit de remplacer X par X équilibre. C'est-à-dire ici on a C1V1 moins X équilibre. وهنا عندنا X équilibre وهنا عندنا X équilibre. D'accord? La quatrième question, trouver l'expression de la concentration d'ion oxonium à l'équilibre en fonction de sigma et les lambda. Donc هنا بالنسبة la quatrième question, pardon. Donc في هذه الحالة هذه on va utiliser l'expression de la conductivité. Donc sigma égale la somme de lambda I fois xi. هنا ردوا البال نرد عليكم بالنسبة لهذه الحالة هذه راه لا كونسونطراسيون في هذه الحالة تيكون اكسبريمي اون مول باغ متر كيب، ماشي كيف تعودنا كيكون عندنا بالمول باغ لتر. دونك ردوا البال لهذه القضية هذه. دونك في هذه الحالة هذه عندنا بالنسبة لسيغما عندنا دو زيون. Donc sigma égale lambda de C6 H5 COO- fois la concentration de C6 H5 COO- à l'équilibre plus l'ion الثاني هو H3O+, donc plus lambda H3O+ fois la concentration de H3O+ à l'équilibre. Donc إلا خدينا رجعنا للطابلو دافونسمون اللي كان عندنا في الأول. دونك إلا شفتو معايا هنا في الطابلو دافونسمون راه لا كونتيتي دو ماتيير فينال ولا ليتا ديكيليبر ديال H3+ هي إكس إكيليبر. لا ميم شوز بالنسبة ل C6H5COO-. سيتادير إلا بغينا لا كونسونطراسيون ردوا البال هنا دائما فاش كنبغي لا كونسونطراسيون ديال شي ايون ولا ديال شي اسبيس اون جينيرال في ليكواسيون كنمشي للطابلو دافونسمون هذاك ليكسبرسيون اللي مكتوب تحت هذاك ليسبيس كنقسمو على لو فوليم. دونك il faut diviser هنا هاد اكس اكيليبر على لو فوليم pour trouver la concentration de C6H5COO-. دونك هنا عندي اكس اكيليبر على في. لا ميم شوز بالنسبه ل H3O+. اذا اش كنلاحظوا بان لا كونسونطراسيون ا ليكيليبر دو H3O+ ايغال لا كونسونطراسيون ا ليكيليبر دو C6H5COO- égale x équilibre sur V. Donc d'après le tableau d'avancement, عندنا la concentration de C6H5COO- à l'équilibre égale la concentration de H3O+ à l'équilibre égale combien? Égale x équilibre sur le volume V1. Donc مادام عندنا هاد لي دو كونسونطراسيون راه سون ايغال غادي نبدل هاد C6H5COO- باش غنبدلها ب
au plus. شنو غنلقى finalement؟ غنلقى على أن سيغما égale lambda de C6 H5 COO moins fois la concentration de H3 au plus lambda de H3 au plus fois la concentration de H3 au plus à l'équilibre. On va factoriser par H3 au plus. غنلقاو على أن H3 au plus à l'équilibre facteur de lambda C6 H5 COO moins plus lambda de H3 au plus. Donc finalement غنلقاو على أن la concentration اللي كنقلبو عليه la concentration de H3 au plus à l'équilibre égale sigma divisé par lambda de C6 H5 COO moins plus lambda de H3 au plus. Il a besoin de l'application numérique, donc on a H3 au plus. Il a besoin de l'application numérique, donc comme application numérique, غنلقاو على أن sigma ou bien la concentration de H3 au plus égale sigma هي 1,25 10 à la puissance moins 2 هادو في لي دوني ديال l'exercice divisé par lambda de C6 H5 COO moins هي 3,235 10 à la puissance moins 3 plus lambda de H3 au plus il y a 35 10 à la puissance moins 3. Donc cette valeur égale donc H3 au plus à l'équilibre égale combien? Donc tout calcul fait غنحسبوا هاد لا فالور هادي rapidement غنلقاو على أن la concentration de H3 plus هو 0,326 مول اش قلنا في الأول مول باغ متر كيب هادي أنا فاش غنحتاجها بالمول باغ لتر دونك خاصني نحولها للمول باغ لتر دونك هادي إلا بغيت نحولها للمول باغ لتر غنلقى على أن هنا عندي H3 au plus à l'équilibre égale 0,326 fois 10 à la puissance moins 3 mol par litre. باش نحول من المول باغ متر كيب للمول باغ لتر انا تنضربوه في 10 à la puissance moins 3. داكوغ دونك هنا كنرد البال جوج الحوايج في ليكسبرسيون ديال سيغما. دونك عندي هنا لا كونسونطراسيون تيكون بالمول باغ متر كيب يعني لو فوليوم كيكون بالمتر كيب. والحاجه الثانيه راه كناخذوا كاع الايونات اللي تيكونوا في لا سوليسيون ماشي في ليكواسيون. في هذه الحاله هذه راه عندنا دو زيون. دونك لا كيستيون سويفونت اللي هو لا كيستيون 5 دونك ليكسبرسيون ديال لو تو دافونسمون اون فونكسيون دو H3 او بلس اي لا كونسونطراسيون سي. شنو بغينا لا بغينا ليكسبرسيون. دونك هذا لا كيستيون 5. دونك باغ ديفينيسيون بالنسبه لو تو دافونسمون هنا تو 1 ايغال x équilibre sur x max. وهنا غردوا البال مزيان الله يرحم الوالدين افيك بالنسبه لاكس ايكيليبر ديجا لقينا على ان لا كونسونطراسيون ا ليكيليبر دو H3 بلس ايغال اكس ايكيليبر على في سيتادير كو اكس ايكيليبر هي شنو هي لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس فوا لو فوليم في 1. انا غنعاودها. دونك هنا الا شديت رجعت للطابلو دافونسمون ولا غير في لا كيسيون بريسيدونت اللي كنا خدامين فيها راه اش لقينا بان لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس شكون هو اكس ايكيليبر سور في 1. الا بغيتي اكس ايكيليبر غادي دير لا كونسونطراسيون فوا لو فوليم في 1. منين جبناها
نعاود نذكركم راه جبناها من طابلو دافونسمون. دونك بالنسبه لهنايا عندي اكس ايكيليبر هي لا كونتيتي دو ماتيغ ديال H3O بلس، وحنا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيغ راه هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم. دونك اكس ايكيليبر هي لا كونسونطراسيون دو H3O بلس فوا لو فوليوم. دونك عندك علاش ما تقولتيش ليا ما تمشيش لهاد سي 6 اش 5 سي او موا، راه بحال حنا تنخدموا H3O بلس لان من قبل اون كالكولي لا كونسونطراسيون دو H3O بلس، ولا بعض المرات كتكون عندي لا فالور ديال بي اش، وحنا كنعرفوا بان بي اش عندها ان ريلاسيون مع لا كونسونطراسيون دو H3O بلس. هذاك الشيء علاش كنخدموا ب H3O بلس. بالنسبه لاكس ماكس كنمشيو لي رياكتيف. دونك في هذه الحاله هذه si on suppose que la réaction est totale, فاش كيقول لي calculer x max, donc on va supposer que la réaction est totale. إلا كان la réaction totale راه عندنا له en excès، donc شكون هو الرياكتيف ليميتون؟ هو لاسيد، هي لاسيد بنزويك. إلا كان هنا la réaction totale، si on suppose que la réaction est totale، راه يمكن لي ديك الساعات نكتب هنا x max. donc هنا إلا بغيت x max، donc on suppose que la réaction est totale. إلا كان عندي لا رياكسيون اي توتال راه عندي لو اون اكسي، دونك شكون هو الرياكتيف ليميتون؟ في هذه الحاله هذه غنستنتج بان لاسيد بنزويك C6H5COOH اي لو رياكتيف ليميتون. داكوغ. دونك عندي باش نكالكيلي اكس ماكس راه ضروري كنسيبوزيو على ان لا رياكسيون راه توتال. دونك في هذه الحاله هذه عندي لو راه اون اكسي، donc شكون بقى لي الرياكتيف ليميتون هو لاسيد بنزويك، c'est-à-dire que C1 fois V1 moins X max égale 0, ce qui donne que X max égale C1 fois V1. عندك تقول لي علاش درتي هنا X max وانت في الطابلو دافونسمون عندك X équilibre، يعني انت تدير شي حاجه اللي ما كايناش في الطابلو دافونسمون. لا، هنا راه اون سيبوزي كو لا رياكسيون اي توتال، هنا كنديرو لا رياليتي، ما عرفناش لا رياكسيون واش توتال ولا لا. فاش كنسيبوزي على ان لا رياكسيون توتال راه ما كتبقاش لنا اكس ايكيليبر، كتولي اكس ماكس. علاش؟ لان اون سيبوزي كو لا رياكسيون اي توتال. دونك حنا لقينا اكس ايكيليبر ولقينا اكس ماكس، دونك دابا كيمكن لي نكتب طو. دونك طو 1 في هذه الحاله هي لا كونسونطراسيون دو H3O بلس à l'équilibre fois le volume V1 divisé par la concentration C1 fois V1. الشيء اللي غيخليني نسامبليفي par le volume V1 غتبقى لي بان طو 1 هي la concentration de H3O plus à l'équilibre divisé par la concentration C1. وهاد لا غولاسيون هادي غنحتاجوها من بعدا، راه مهمه بزاف. دونك هنا طلبوا مني نكالكولي لا فالور ديال طو 1. دونك غادي ندير لابليكاسيون نيميريك. دونك كوم ابليكاسيون نيميريك، دونك طو 1 ايكال لا كونسونطراسيون دو H3O بلس راه ديجا لقيناها هي 0.326 fois 10 à la puissance moins 3. اذا هنا ردوا البال كما قلت لكم من قبل، راه هاد H3O بلس خاصها تكون بالمول باغ لتر. فاش حسبناها راه كانت بالمول باغ متر كيب، يعني الا خليتها بالمول باغ متر كيب راه هاد لا فالور غتخرج ليا غالطه. دونك الا درنا لابليكاسيون نيميريك في هاد الحاله هادي غادي نلقى بان طو هي 0.163. دونك الا بغيت نحولها للبورسونتاج غتعطيني هي 16.33%. c'est-à-dire que la réaction est limitée لان طو لقيناها انفيريورا. ما طلبوهاش مني، المهم هنا كنقولوا على ان طو راه تتعطيني بان لا سوليسيون كيمكن لي نقول لا سوليسيون واش توتال ولا ماشي توتال. دونك مادام لقينا طو انفيريور ا 1، دونك اون بو دير كو لا رياكسيون اي ليميتي. دونك لا ديرنيير كيسيون في هاد لا بارتي هادي هو لا كيسيون 6. قالوا لي مونطري كو l'expression de la constante d'équilibre s'écrit sous la forme et calculer sa valeur. دونك بغينا نلقاو دابا ليكسبرسيون في لا كيسيون 6، بغينا l'expression de la constante d'équilibre. Donc, montrons que K K1 égale la concentration de H3O plus à l'équilibre au carré et là C1 moins la concentration de H3O plus à l'équilibre. شنو عندي هنايا؟ donc par définition إلا مشينا لا كونستانت ديكيليبر في هاد الحالة لا رياكسيون اللي عندنا، دونك تنمشي لي برودوي عندنا ليون بنزوات C6H5
COO moins à l'équilibre. وعندنا H3O+, donc fois H3O+, à l'équilibre, divisé par la concentration de l'acide C6H5 COOH à l'équilibre. بالنسبة ل H2O تنعوضوه بواحد. H2O سي لو سولفون في هذه الحالة، دونك تنعوضو لا كونسونطراسيون ديالو بواحد. دونك إلا لاحظتو بأن قبيلة قلنا على أن لا كونسونطراسيون ديال هاد اليوم بنزوات إيكال لا كونسونطراسيون دو H3O+. ce qui va nous permettre d'écrire que هاد الحالة كيمكن لي نعوض هاد اليوم بنزوات ب H3O+, كيما عوضتو في سيغما. دونك غنلقى هنايا H3O+ à l'équilibre au carré, divisé par la concentration de l'acide benzoïque, C6H5COOH à l'équilibre. بالنسبة لهاد l'acide benzoïque, غنمشي للtableau d'avancement avec la concentration de l'acide benzoïque, C6H5COOH à l'équilibre. دائما فاش كنبغي la concentration ديال شي اسبيس عندي في l'équation راه تنمشي للtableau d'avancement. إلا مشيت للطابلو دافونسمون هنا غنلقى C1 fois V1 moins X équilibre على لو فوليم V1. دونك غادي تولي ليا هاد النتيجة هي C1 fois V1 divisé par V1 moins X équilibre على لو فوليم V1. D'accord? Donc هنا on va simplifier par le volume. غتبقى ليا هنا C1 moins X équilibre sur V. X équilibre sur V il y a la concentration de H3O+ à l'équilibre. Donc هنا لقيت بأن la concentration ديال l'acide benzoïque شكون هو C1 moins H3O+. غنعوضها هنايا. نعاود دونك بالنسبة لا كونستانت ديكيليبر تندير لي برودوي على لي رياكتيف. دونك غير باش نسامبليفيو هاد ليكسبرسيون هذا، وهنا راه تناخدو لي فالور كي ميزور لا كونسونطراسيون، ما تناخدوش لا كونسونطراسيون يعني ما تناخدوش لينيتي، باش في الاخر كتبقى لنا هذيك لا كونستانت ديكيليبر راها ما عندهاش لينيتي سون ديمونسيون. دونك الى قلنا اون باغ ديفينيسيون عندي هنايا K1 هي C6H5 COO- fois la concentration de H3+ على C6H5 COOH. D'après ce qui précède ou là d'après le tableau d'avancement, les deux concentrations sont égales. Donc, il y a un lion benzoate H3O+. Donc, ça a H3O+ au carré. L'acide benzoïque. Pour la concentration de l'acide benzoïque à l'équilibre, on a un tableau d'avancement. Il a le tableau d'avancement. شنو نكتب تحت الطابلو دافونسمون تحت لاسيد بنزويك مكتوبه C1V1 moins X équilibre. هذه لا كونتيتي دو ماتيير. الا بغيت لا كونسونطراسيون غنقسم هذه على لو فوليم اللي هو V1. هاني فاش درتها دونك فرقت هذا المقام درنا C1 fois V1 على V1. هنا راه كيمكن لي نختزل بهذا لو فوليم V1 هنايا غتبقى لي C1 ها هي وناقص X équilibre على V. X équilibre على V راه هي لا كونسونطراسيون دو H3+. دونك فينالمون غيمكن لي نكتب لا كونستانت ديكيليبر وغنلقى داك ليكسبرسيون اللي طلبوا مني. دونك هذاك ليكسبرسيون هذاك دونك سو كي دون كو لا كونستانت ديكيليبر K égale H3O+ au carré à l'équilibre bien sûr على C1 moins la concentration de H3O+, bien sûr, à l'équilibre. La valeur de K1, donc on dirait l'application numérique. Donc K1 égale la concentration de H3+ 0,326 fois 10 à la puissance moins 3. Là au carré. Divisé par C1 est 2 fois 10 à la puissance moins 3 moins la concentration de H3+ ou 0,326 10 à la puissance moins 3. إلا درنا l'application numérique غادي نلقاو بأن la constante d'équilibre في هذه الحالة كتساوي لينا 6,38 10 à la puissance moins 5. 6,38 fois 10 à la puissance moins 5. Fois 10 à la puissance moins 5. Voilà la valeur de
la constante d'équilibre associée à la réaction de l'acide benzoïque avec l'eau. هذه يمكن نكتبها تقريبا راه هي donc K1 يمكن نكتبها هي 6,4 10 à la puissance moins 5. Voilà la première partie. Donc لقينا la constante d'équilibre associée à la réaction. On va passer maintenant à la deuxième partie de cet exercice. Donc, la deuxième partie, l'étude par la mesure du pH. Donc, on dilue la solution précédente S1 40 fois. On obtient une solution S2 de concentration molaire C2 et de volume V2. Après homogénéisation du mélange, on mesure le pH de la solution obtenue. On trouve que pH 2 égale 4,48. Donc, calculer C2. Deuxième question, trouver la valeur de taux 2, le taux d'avancement final de la réaction d'acide benzoïque et l'eau dans la solution S2. Déduire l'influence de la dilution sur le taux d'avancement. 4. Montrer que l'expression de la constante d'équilibre K2 s'écrit K2 égale taux 2 au carré C2 sur 1 moins taux 2. Puis calculer la valeur de K2. Que peut-on déduire? L'étude par mesure de pH. Bon. La première question, calculer la concentration C2. Donc, on a le coefficient de dilution, donc alpha, ou bien gamma. Donc, alpha, le coefficient de dilution, c'est la concentration initiale sur la concentration finale. Voilà le coefficient de dilution. يعني شحال خففنا هذاك la solution من مرة. Le coefficient de la dilution. Donc, غادي نلقاو هاد alpha في هاد الحالة هي 40. Donc, غنلقاو la concentration C2. Donc, on a alpha il y a 40 égale la concentration C1 sur la concentration C2. C1 هو la concentration initiale ou C2 هو la concentration finale. Donc C2 في هاد الحالة شكون هو C1 divisé par 40. هو 2 fois 10 à la puissance moins 3 divisé par 40. Donc, comme application numérique, غنلقاو بأن C2 égale 5 fois 10 à la puissance moins 5 mol par litre. La deuxième question, Brina, la valeur de taux 2. Donc, déjà, on a démontré l'exercice que taux 1 égale. Donc, d'abord taux 2. Dans la démonstration, c'est pas la peine de refaire la démonstration deux fois. Donc, ما يمكنش شي حاجة درت ليها البرهان في نفس l'exercice ونعاود ندير ليها la démonstration. Donc, في هذه الحالة هذه taux 2 المباشرة هي H3 plus على C2. Avec H3 plus في هذه الحالة راه هي 10 à la puissance moins pH. Donc, حيت غيرنا la concentration غتغير لي la concentration C ولا هي C2. Donc, automatiquement غتغير لي la concentration ديال H3 au plus. غتولي لي شنو؟ هي 10 à la puissance moins pH على C2. إلا درت l'application numérique غنلقى بأن taux 2 égale 10 à la puissance pH راه عندي في لي دوني 4,48 divisé par la concentration C2 اللي هي 5 fois 10 à la puissance moins 5. إلا درنا l'application numérique غنلقى بأن taux 2 égale 0,662. La troisième question, déduire l'influence de la concentration sur le taux d'avancement. Donc, déduire l'influence de la concentration sur le taux d'avancement. Donc, il est باش نديرو هاد la comparaison هادي لاحظوا معايا بالنسبة لا solution S1 كانت C1 هي 2 10 à la puissance moins 3 لقينا taux هي 0,163. بالنسبة لا solution S2 كانت la concentration هي 5 10 à la puissance moins 5 وكانت عندي taux 2 هي 0, لقيناها هي 0,662. دونك اش كيتلاحظوا عندنا هنا في لا تروازيام كيسون باش نشوف لانفلونس ديال لا ديليسيون. دونك عندي بان C1 راها سيبيريور C2. شنو لقينا بان طو 1 انفيريور طو 2. دونك تيمكن نقول بان طو augmente avec la dilution. Taux augmente avec la dilution. C'est-à-dire, plus la concentration initiale
plus la concentration initiale C est faible, plus le taux d'avancement est élevé. C'est-à-dire taux dépend de la concentration, c'est-à-dire taux dépend de l'état initial, c'est-à-dire taux et C راهم inversement proportionnels. كل ما كان la concentration faible, كل ما كتكون هذيك le taux d'avancement est élevé. والدليل هو أمامنا. Donc on va passer maintenant à la quatrième question. طلبوا منا montrons que la constante d'équilibre K2 égale taux 2 au carré fois la concentration C2 sur 1 moins taux 2. Donc déjà, on a trouvé la première partie. Donc on a la constante d'équilibre K en général. Donc في الحالة K2. لقيناها هي H3 au plus à l'équilibre au carré sur la concentration C2 moins la concentration de H3 au plus. راه ديجا قلنا درنا la démonstration. عندي la même équation, يعني عندي la même réaction. Donc la constante d'équilibre راه l'expression ديالها ما غاديش يتبدل. دونك الحاجه قلنا درنا لها ديمونستراسيون مره، ما نعاودوش نديرو ديمونستراسيون مره اخرى. وديجا كنا لقينا طو 2 راه هي لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس سور لا كونسونطراسيون اللي هو C2. اش كنستنتجو ان لا كونسونطراسيون دو H3 بلس هو طو 2 فوا C2. دونك غنعوضوها هنا، نلقاو بان K2 شكون هي طو 2 فوا لا كونسونطراسيون C2 او كاري. ولتحت شنو غنلقاو بان هنا C2 موان لا طو 2 فوا C2. دونك هي طو 2 او كاري فوا C2 او كاري. إلا عملت تحت بالC2 غتبقى لي C2 فاكتور دو 1 موان طو 2. On va simplifier بواحد لا كونسونطراسيون. غنلقاو بان K2 هي شنو؟ هي طو 2 au carré fois la concentration C2 divisé par 1 moins taux 2. Il est dans l'application numérique. اللي نطلبوا مني نحسب la valeur ديال K2. Donc K2 taux 2 راه ديجا لقيناها هي 0,662 10 à la puissance au carré fois la concentration C2 اللي هي 5 fois 10 à la puissance moins 5 sur 1 moins taux اللي هي 0,662. اش غادي نلقاو؟ إلا درنا لابليكاسيون نيميريك غنلقاو بأن K2 في هاد الحالة إيكال 6,4 10 à la puissance عفوا moins 5. Donc قالوا لي في لا كيسيون 5 que peut-on déduire. Donc غنشوف شنو لقينا هنا. K هي 6,4 10 à la puissance moins 5. Donc باش نديرو هاد لا كومباريزون هنا لقينا على ان K2 égale 6,4 10 à la puissance moins 5. إلا لاحظتو بأن في C1 différente de C2 ولكن لا كونستانت ديكيليبر بقات هي. دونك باش نجاوب انا على لا كيسيون 5 راه كيف ما كان لا كونسونطراسيون انيسيال K غتبقى هي نفسها، يعني بأن K ne dépend pas. Donc on peut déduire que K ne dépend pas de l'état initial. Donc كخلاصة K ne dépend pas de l'état initial. Par contre, taux dépend de l'état initial. بالنسبة la troisième partie. Donc la troisième partie, on considère une solution aqueuse S d'acide benzoïque de concentration C égale 10 à la puissance moins 4 mol par litre. Calculer le taux d'avancement final de la réaction de l'acide benzoïque et l'eau dans cette solution. Donc قبل ما نبدا نخدم الكالكول ديال هاد لو طو ديال دافونسمون، دونك شنو لقينا في لا كونكلوزيون من قبل؟ لقينا بان لو طو دافونسمون طو ديبون دو سي. يعني كل ما كانت لا كونسونطراسيون فيبل كل ما لقينا بان لو طو دافونسمون كتكون élevé. ولقينا بان لا كونستانت ديكيليبر K ne dépend pas de C.
يعني ما عندهاش علاقة بلا concentration initiale. يعني quelle que soit la concentration initiale ديال واحد لا réaction راه غنلقاو لا valeur ديال K كتبقى et reste la même. طبعا هاد K راه عندها علاقة بلا température. K ne dépend que de la température. دونك من هاد الخلاصة هادي اللي لقينا من في لا دوزيام بارتي راه كا ما كتبدلش. دونك هنا مادام عطاوني لا فالور دو لا كونسونطراسيون دونك راه جو بو كالكيلي هاديك لو تو دافونسمون تيلاقل من لا كونستانت ديكيليبر. هاد لا فالور اللي خصني نلقى الا لاحظتو دائما في الحالات اللي لقينا من قبل كان عندي لا كونسونطراسيون الاول سي 1 هو 2 fois 10 à la puissance moins 3 مول par litre و سي 2 كان هو 5 10 à la puissance moins 5 مول par litre. شنو لقينا هنا طو 1 هي 0,163 ولقينا هنا طو 2 هي 0,662. دونك بالنسبه للا كونسونطراسيون في هذه الحاله راجعني ما بين هاد لي دو كونسونطراسيون هو سي 10 على بويسونس موان 4 مول باغ لتر. دونك راه حتى خصني نلقاها ما بين هاد لي دو فالور. دونك هادي غير لا لوجيك ديال الخدمه ديالنا فين خصنا نوصلوا. يعني حتى لو وصلت شي نتيجه مغايره لهادشي اللي كنقولوا دونك راه كنعرف راسي بان راه عندي واحد ليغور. داكوغ. دونك دابا غنكملوا الخدمه ديالنا. دونك بالنسبه لا سوليسيون ديال هاد لا كيسيون دونك راه عندنا لا كونستانت ديكيليبر K égale la concentration C fois le taux d'avancement d'après la deuxième partie elle a 1 moins taux. C'est-à-dire que K facteur de 1 moins taux égale C fois taux au carré. دونك علاش استعملت كا لان كانو ديبون با دو لا كونسونطراسيون. واخا تغير لا كونسونطراسيون واخا تغير لا كونسونطراسيون غتبقى لا ميم فالور. سي اون ديفلوب هاد ليكسبرسيون غتعطيني هنا كا موان كا فوا طو ايغال سي فوا طو او كاري. دونك الا جمعت هادو في جهه وحده غنلقى سي طو او كاري بلس كا فوا طو موان كا ايغال زيرو. دونك هادي ايكواسيون ديال السكوند دوغري avec un seul inconnu اللي هو طو. صافي. دونك شنو غادي نديرو pour déterminer هاد لا سوليسيون غنديرو دلتا. دونك دلتا ايغال كا او كاري موان 4 ا سي. دونك 4 ا هي سي في هاد الحاله سي هي موان كا. دونك موان مع الموان غتعطينا بلس. دونك غتعطيني هنا موان 4 سي فوا كا. هاد دلتا هذا راه بوزيتيف. دونك ليكواسيون عندها دو سوليسيون اللي هما طو ايغال موان بي c'est-à-dire موان كا بلس لا راسين دو دلتا ديفيزي باغ 2 ا. والحالة الثانية عندنا طو بريم ايغال موان كا موان راسين دو دلتا على 2 ا. دونك موان كا علاش كتبت هنا موان كا اللي هي هنا تنديرو نورمالمون موان بي. صافي. موان بي بلس راسين دو دلتا على 2 ا وهنا موان كا موان راسين دو دلتا على 2 ا. في هاد الحاله هادي هاد طو هادي بريم راها نيجاتيف. دونك سوليسيون ماتيماتيك ماشي سوليسيون فيزيك. يعني هنا لان طو ما يمكنش يكون نيجاتيف. عندنا طو راها كومبري اونتر 0 اي 1. دونك هذا ما تيهمناش هاد لا سوليسيون هذا. علاش؟ لان طو في هاد الحاله نيجاتيف. دونك شكون اللي بقات لي هاد لا فالور هادي. دونك طو égal moins K plus racine de delta اللي هو K au carré plus 4 C fois K divisé par 2A c'est-à-dire 2 fois C. Il est de l'application numérique comme application numérique taux égal moins K est 6,4 10 à la puissance moins 5 plus la racine de delta اللي هي K au carré c'est-à-dire 6,4 10 à la puissance moins 5 au carré plus
4 C 10 à la puissance moins 4 fois K 6,4 10 à la puissance moins 5 divisé par 2 fois 6, c'est-à-dire 2 fois 10 à la puissance moins 4. Taux égale 0,54. Donc إذا لاحظتوا لقينا هاد الطو هذه ما بين لي دو فالور. داكوغ. إذا كنتمنى أن التمرين يكون واضح. الخلاصة من هاد الشيء كامل هو أن la constante d'équilibre ne dépend pas de l'état initial et le taux d'avancement dépend de la concentration initiale. C'est-à-dire plus la concentration initiale est faible, plus le taux d'avancement est élevé. C'est-à-dire taux ici inversement proportionnel, K ne dépend pas du taux d'avancement final. لأن هاد K ne dépend pas de l'état initial هي اللي خلتني باش نخرج هاد la troisième partie de l'exercice. بالتوفيق.